เพียงแค่ 2,800 นะคะ ได้ฟังจากพระสงฆ์แล้วนะคะ ว่าเป็นวัดที่สวยงาม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะ สวยงามมาก Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Handa mayaṃ aṅgumālaparittapuppakaṃ bojjhaṅgaparittaṃ bhaṇāma se. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅghapaṭibhabbassa bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā samma